Agtultuloy ti panakaiwaras ti cash assistance kadagiti manalon ken drivers bayat a formal maten anang rugiti service contracting program para kadagiti POV iti Region 1. Kagidan iti dayta or kagidan iti dayta impakaammo ti PSA Region 1 sinmaranta maten ti ekonomiya iti region iti tawen 2025. Dagita kenda dumadamag iti Region 1 iti report ni Brigitte Marcasi-Pangosfian. Nasurok 5,500 at tricycle drivers iti Ilocos Region na tinakaawat iti 5,000 a pesos a cash relief assistance manipud iti Department of Social Welfare and Development ita nga aldawa. Iti datos, nasurok 4,400 agasot a drivers kat manipud iti nagduduma nga ili iti Pangasinan. Nasurok en magasot 80 iti La Union, ken 350 iti Ilocos Sur. Sigon iti DSWD Region 1, dumanon iti 153 million pesos ti pondo a maaramat para iti cash aids tigiti nasrok 30,000 at tricycles iti Region 1. Para met kadagiti mannalon iti Region 1, nang rugimutan anang iwaras ti Department of Agriculture Region 1 iti unconditional cash aid kadagiti nasrok 4,000 a mannalon iti Region 1. Tinasao nga assistance kat manipud iti Presidential Assistance to Farmers and Fisherfolk Program ang nadisenyo tapno masuportaran dagiti small-scale producers nga apektado iti agdama a krisis ti nangina a presyo ti petrolyo. Idila ang kalman, nakaawat iti sag 2,325 pesos dagiti 1,808 a mannalon iti San Nicolas, Ilocos Norte. Inton sumaruno alawas iti Batak City, Ilocos Norte, San Juan, Ilocos Sur, San Fernando City, La Union, ken Santa Barbara, Pangasinan. Nasurok sa nga ribo a local jobs para kadagiti skilled ken unskilled workers ti mailukat para iti panakaipatungpal ti job fair iti Ilocos Region intun bigata. Sigon iti Peso, Ilocos Norte. 41 a private employers ken government sectors pakairamanan ti overseas recruitment agencies ti kumpirmado a makipasat iti nasao a job fair. May patungpal metla ang ti one-stop shop kadagiti ahensya ti gobyerno ang mangipaay kadagiti kangrunaan na dokumento a kasapulan dagiti job seekers iti panag-apply da iti trabaho kas iti NBI, TESDA, PhilHealth, SSS, Pag-ibig, PSA ken DSWD. Ti job fair ket pre-Labor Day activity tapto masustinir tinangato nga employment rate iti Region 1. Nang rugin ti panakaipatungpal ti Service Contracting Program iti Region 1, iti sidong ti programa, tulungan ti gobyerno dagiti operator ken drivers tapno saan da sumardeng nga agpasada iti baet tinangato a presyo ti petrolyo. Mapalagan ti gastos dagiti pasahero babaen iti 20% a diskwento bayat a 40% a diskwento para met kadagiti senior citizens, persons with disabilities ken estudyante. Kabayatan na, in panakal ti Philippine Statistics Authority Region 1 asim maranta iti 4.5% katukat ti 768.64 billion pesos ti ekonomiya ti Region 1 iti 2025. Nangat nga to daytoy iti 33.23 billion pesos no idilig iti 735.40 billion nga economic performance level ti Region 1 iti 2024. Malaksin iti dayta, simmaranta iti 4.3%, katukat ti 143,476 ti per capita gross domestic product level ti Region 1 iti 2025. Sigon iti PSA Region 1, nadurduras daytoy no idilig iti 137,604 a per capita GDP level iti 2024. Brigitte Marcasi-Pangosfian para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.